Hiya guys, croeso nôl I PopT a dydd gweldewi hapus! Nawr, fi yn joio Welsh cakes, ond fi erioed I creu rhai fy hunan. Felly, I ddathlu dydd gweldewi, o'n i'n meddwl byddwn i'n creu piger y man bach fy hunan. Ond gyda bach o twist. Yn lle creu Welsh cakes / piger y man traddodiadol, heddi fi'n mynd I adael i'r olwyn hyd benderfynu be sy'n mynd I fynd yn fy Welsh cakes. Reit, I ni'n barod e? Mae gyda ni 3 rownd o'r olwyn hyd. Y rownd gyntaf fydd blas. Felly'r opsiynau sydd gyda ni yw space cymysg sy'n draddodiadol, os gael ychwanegu, oren, lemon, cinnamon, powdr coco neu plaen. Sa'n gwybod fi moyn, actually, so fi eitha agored I hwn. OK! Plaen! Y rownd nesaf yw ychwanegiadau yn draddodiadol y raisins neu'r sultanas bydde yn mynd ynddo nhw, ond yr opsiynau sy'n lawr gyda fi yw sultanas, siocled, cnau, ceirios, sprinkles a plaen. OK! Siocled! A'r rownd olaf yw toppings a yr opsiynau ar gyfer rheina yw Nutella, caramel, squirty cream, peanut butter, siwgr a plaen. Fi'n hapus I gael unrhyw un o'r rheina heblaw squirty cream. Pam bod fi'n agor ceg fi? Squirty cream! Mae'r cynhwysion wedi cael I pigo. Amser I fi nawr fynd i'r siop I bigo'r cynhwysion a I weld chi yn y gegin. Fi nôl o'r siop a mae gyda fi'r cynhwysion I gyd o'n I angen. Gyda llaw, oedd lot o'r rhain yn y cwpwrdd gyda fi'n barod. Felly os I chi eisiau gwneud rhain gytre, fi'n siŵr bydd rhan fwyaf o'r pethau gyda chi. Fi wedi rhoi popeth yn y fowlen yma. Newn ni ychwanegu'r wy nawr. A maen nhw'n gweud hefyd roed splash o lath os bod y gymysgedd rhy sych. Dyma'r gymysgedd, y cam nesaf yw I roed fflwr plaen fan hyn, tollti hwn, rolio fe allan a wedyn torri nhw mewn I gylchoedd bach. Cute! Fi ddim yn siŵr os bod hwnna'n rhy drwchus neu beidio, ond chi bod be? Fi'n hapus. 3, 6, 9... Ie, tua 22 o Welsh cakes. Y cam nesaf yw I ffrio nhw. Cofiwch ofyn am help riant neu warchodwr I wneud y bit yma achos mae'n beryglus. Gadwch nhw I goginio am 3 munud pob ochr. A dyma nhw, y Welsh cakes gorffenedig. Gai jyst dweud, o ran y drychiad, o'n edrych yn lyflu. Mae yna un peth fe'n ychwanegu sef y whipped cream. Mae hon yn edrych yn dda. Na ychwanegu bach o'r hifan ar y top. Dydd gweldewi hapus! Sa'n lico'r cream, ond gai jyst dweud, mae'r Welsh cakes I hunan ddim yn bad. Sa'n credu bod nhw fod yn crispy. Ond, fel cynnig cyntaf, dyw hwnna ddim yn ffôl. A dyna ni am y fideo heddi, guys. Cofiwch fel fi'n gweud bob tro I Tanysgrifia, mae hwnna'n rili bwysig, I hoffi'r fideo yma ac I wasgu'r gloch bach notification, achos fel la, chi'n cael gwybod yn syth pan mae fideo newydd yn mynd lan. Ond tan y fideo nesa, ta-ra! A dydd gweldewi hapus!